Dibata Carbosulcis. A Manca Ecologia e Libertadi fueddat asuba de sa Carbosulcis. Su logu nostu Si ligit in un'annotu spartzinau de Marco Matteo Sestu, secretàriu provintziali Sel, giai fertu de crisi econòmica manna e torrau a ferri po mori de is acontèssidas disonestas chi in custu ùltimu perìudu ndi funt bessendi a campu. Antis cun s'Igea, a pustis cun sa Carbosulcis. Ndi bessit a pillu una situatzioni pesosa, annotat Sestu, ca po primu cosa s'amostat cumenti is classis dirigidoras no siant capassis de ponni a frutu is muntonis de millionis de eurus totu dinai pùblicu, regionalis e comunitàrius. Po segundu cosa, is matessi classis dirigidoras ant impreau custas oportunidadis po ndi pesai una retza de afitianaus, cumenti si narat, in prus de sa befa, su scramu. S'agatant dus livellus de arresponsabilidadi, sighit su segretàriu Sel, chi andant averiguadas beni e a is chi tocat a fai sighì fainas profetosas. Su primu livellu est de òrdini giuditziàriu e su disìgiu nostu est chi is magistraus traballint a lestru po fai craresa. Su segundu livellu est de òrdini polìticu e est innoi chi poneus in càusa s'amministratzioni regionali, ca su guvernu disonestu ndi dd'at bogau s'amministratzioni de tzentru-dereta passada. Crònaca de su Sulcis. In Santu Giovanni Suèrgiu, is carabineris de su logu ant arrestau po fuida a Càrulu Albertu Annis, cuarantadus annus, cun pretzedentis de Carbònia, chi fiat giai arrestau a domitzìliu e portàt una brutzera eletrònica. Is carabineris dd'ant sorigau in unu barri de su tzentru, intamis de essi in domu sua. Protzessau, Annis at pediu is tèrminis de defensa, torrendinci a Santu Giuanni Suèrgiu, po essi torrau a acorrai in domu. E sempri in Santu Giuanni Suèrgiu, però, chi ariseru is carabineris dd'ant torrau a arrestai e s'autoridadi giuditziària at detzìdiu de ddu fai inserrai in sa presoni noa de Uta, innui at a scontai sa pena. Furuncus casteddajus in Carbònia. Sàbudu a merì dd'ant acabada cun is ferrus is cincu casteddajus arrestaus de sa politzia de Carbònia. Unus cantu butegheris aiant sinnalau una pariga de fèminas chi poniant ancu in s'ex bia Statzioni e duncas ddoi ant mandau una volanti. A pustis de ai fueddau cun is cumertziantis po sciri ita bisura teniant is personis, sa politzia at cumentzau a ddas circai. A pustis de unos cantu minutus is militaris ant billau a duas de is fèminas in chistioni chi nci ddus ant lòmpius a is àterus. Is agentis ddus ant firmaus e compudendi sa vetura innui setziant ant agatau bistiris, profumus de marca e una bussa fata aposta po no fai sonai is sirenas in is butegas e perunu scontrinu chi naressit cumenti ddus aiant comporaus. Duas de is fèminas fiant giai bàsciu controllu de sa giustìtzia e no si podiant movi de Casteddu, intamis chi s'òmini chi fiat ghiendi sa vetura non s'est mai pigau sa patenti. Su valori de sa mercantzia furada est de duamillaecincuxentus eurus. A is arrestaus, Federica Angius, trintacinc'annus, Alessia Rita Zoccheddu, bint'annus, Luciana Podda, cuaranta, Paoletta Angius, bintinoi, e Frantziscu Pinna, bintises, totu nàscius e residenti in Casteddu, ddis ant a fai oi unu protzessu a lestru. Arst, manifestada traballadoris. Funt torraus a fai intendi sa boxi insoru arisero a mengianu in Carbònia is dipendentis de sa sotziedadi Gal Servìtzius de Limpiesa e Apaltadora Arst. Is traballadoris, ghiaus de su sindacau Faisa Cisal, ant fatu una caminada de protesta po pediri chi ddis siant pagaus is istipèndius. Tres mesis de atrasu, faint sciri is traballadoris, sena motivu, parit, bistu chi s'Arst at pagau cantu dèpiu a s'impresa apaltadora chi donat su servìtziu de limpiesa. Dipendentis e sindacaus pedint a s'Arst chi si fatzat càrrigu in manera dereta de is pagamentus antis de ghetai bandu po s'apaltu nou. Una puntada de pei a is dipendèntzias. Si funt giogadas in custa dis is partidas de sa primu Copa de bòcia a cincu contras a is dipendèntzias de is drogas, cuncordau de s'assòtziu de voluntariau Domu Emmaus de Igrèsias paris a su Comunu de Domusnoas e a sa Polisportiva Grutas de Santu Giuanni. Otu scuadras fatas de rapresentantis de su mundu polìticu, de is fortzas de s'òrdini e de tzitadinus comunus si funt desafiadas a eliminada dereta po sa primu copa apariciada de s'assòtziu po fai meledai sa populatzioni asuba de su problema grai de is dipendèntzias. Sa premiatzioni de acabu s'at a fai su binticincu de gennàrgiu a is noi oras in sa domu Emmaus. Carbònia, identidadis in passada. A pagu mesis de su Festival Mediterràneu de Filmis, su tzìnema torrat in teatru cun sa de tres editzionis de Identidadis in passada. Sa rassinna at inghitzai mèrcuris bintunu de gennàrgiu a is noioras de a merì in su Teatru Tzentrali de Carbònia e ddu at abarrai fintzas a su cuatru de friàrgiu cun dus atòbius a sa cida, su mèrcuris a is noioras e su domìnigu a is ses. Su programma tenit cincu filmis giraus de pagu e is proietadas funt a incuru de su Tzentru Servìtzius Culturalis de Carbònia. A oberri s'editzioni at a essi su film americanu Woody e David, fuendi conca a su Nebraska de Alexander Payne.